Kaka ndalo medo ng'adore motelo ne tarik 9 dwe mar aboro, to losemaki ne jolar kombe mag siasa kendo ng'we siasa odonjo nyoluoro mogik. Jokanyo mag Kenya Kwanza kotelnegi koda jalar Compton piny gotiko mar UDA William Ruto ne otimo limbe mare Imbo mar Kenya komanyo mbulu mogeno ni biro tere loch. Ei kaunti ma Vihiga, Ruto chayo piny owacho kuom medruok mar nengo mwandu kendo sayo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kuom nerem chopo e twak mar jolar kom jatend piny. Bei ya unga imeongezeka from 90 shillings kabla ya handshake mpaka 230 wakati huu. Ni kweli ama si kweli? Na kama hako na mpango ya kuongeza ama ya kurudisha chini? Si ule jamaa angeongeza bei ya unga mpaka ifike 500? Kama uko na shida na William Ruto na wale wa Kenya milioni 30 walikuwa wanangojea hiyo debate, wewe uko shida gani na wao? Mimi nauliza nyinyi, muko tayari twende hii barabara pamoja? Tuko na kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8. Banki sera marumbulu Vihiga kod Kakamega, Ruto gilange ne odhi manyo mbulu e kaunti ma Trans Nzoia kama owacho ni onge ng'ata mabiro donjore gi johand mitumba. Mimi nauliza nyinyi, kwani kuvaa mitumba ni makosa? Ni hatia? Ni dhambi? Si mitumba ni nguo tu kama ile ingine? Mimi nikisimama hapa, mimi nimevalishwa kwa sababu nimelelewa na nguo ya mitumba. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani ingo shida gani? Ruto ikineno nyiso Raila Odinga mondo we donjore gi IEBC kotenore gi ikruok margi ne yiero maduong', kowacho ni gin gi geno mar yudo loch e yiero no. Si ameanza tena kusema ako na shida na IEBC. Ameanza kugombana na Chebukati. Amesema sijui ako na shida na fomu gani, sijui ako na shida na register. Akianza hiyo maneno mjue amejua ya kwamba tutamshinda asubuhi na mapema. Jatend bura mar Ford Kenya Moses Wetangula mabende ne oteno Ruto e kampen mage Imbo mar Kenya onyiso jatend piny Uhuru Kenyatta ni winjore okwa oganda ng'uono kuom ngima masani oridore ne jo Kenya. Tumekuona ati unazunguka Kenya kulonji miradi mpya. Umebaki na wiki moja. Ukija hapa Trans Nzoia, tunatarajia uombe msamaha watu wa Trans Nzoia kwa kupandisha bei ya unga, kwa kupandisha bei ya mbolea, kwa kupandisha bei ya mafuta. E kindeno mar kisera marombulu, Ruto ne odiro kuoyo e wang' jatend piny Uhuru Kenyatta mowacho ni sani orido negi ngima matek kata bang' ne chung' kode kinde mano manyo telo mar Kenya yiero ma 2013 kod 2017, konyise ni owere gi siasa ma higani kendo dhi oyue bang' tieko kindene mar bedo e telo. My friend Mr. President, sisi tunakuheshimu. Sisi ni marafiki wako, ndio tulisimama na wewe. Lakini sisi wale ambao tulikupigia kura, sisi wale ambao tulikufanyia campaign tukasimama na wewe, kwa miaka 5 iliyopita umetutesa, umetuangaisha, umetutoa katika nafasi tulikuwa nazo. Lakini sisi hatuna shida na wewe. Tunakutakia heri, wewe enda nyumbani upumzike. Kakoro wenge jo siasa aneno tol mar tiko ng'wech momak tarik 9 dwe mar aboro, kweth mar Kenya Kwanza omedo chwalo singo ne Imbo mar Kenya ka ginyiso geno mar yudo loch e yiero maduong' ma higani.